بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. بفلول على طول نيم لا منسومين كنيم دافع البيما كنيم لمن يمول ما بكيسون نيمو دان لا لكي لا ريامو باي محمد أنين على دمبا يا نيما لو أنين مومو دين تكيلا نيما لا تاران سلا بول نيما لا كتابو سنين الكيامة لون وكلا نيال ناتا مرمبا دينولو نا كاتاتو بمينكي كان سنكارو لكونياتو نانيي تانديكو سنكارو دي اتساهيا لكو سنكارو لمنيا ترامال لولي وتو سنكارو لالو ومو كوبو نيارمبالي تي كارو لا كارو سنو لا كارو لا وياتنا الإسلام ننمان نينا كسنكارو لو نياي تاندينا ko nga fonna nyamin na nyim program tambilala mo ibe damin jelo mo dinkrati nyanta ka sunkaro la lo nyini dinkramento bar dinkral minni alon ko nimbe jamfarin nyola man tara dinkra killing ibe jamfarin na bake ko Saudi Arabia be nyamin wo man ken tolu kan wajiboti ko nyantale ngalla moy Saudi Arabia la sunjela na nyim bambandi fanan ko alkaba arafa minna anin wolu min belorin alkaba la karola wolum are na kilimbane yale nyinin bulu mbe nga nyati len dula kilin barni nata arafala nin din ku ko tangolu wo mu hijo kenyaleti wo be dendi wala sungu man haji soto anin arafa sungu man haji soto anin kaaba sungu man haji soto anin minna sungu man haji soto anin musdalifa sungu man haji soto hani madina fa jato la hani sungu e haji soto adama din wala nin ala tara dinkira bi nin albe kacala minna wolomu alabatu ala sahaya saratul libala anin ala la muto fanan saratul libala alabatu la ke alabatu ya sahaya remoti anin ala la son wo alabatu la wolbe fansun saratul le soto min belor nin nata misalin fe ngalon ko salo la sahaya sarato lukono salo la sahaya sarato lukono mantara salo kuma fo kanjani bara la sahaya sarato lukono seneya bigel niya tara momin sefamo seneyandi no janning ibe salla woto ke famo seneyandi wo sarati lori ngolati salo la sahaya sarato li salo la wajibiya sarato lu fana nyimbi doti wolum salwato aisi salla ke moti mi yalon ko yamaro di tala ko anyantale aisal barni na rasula karola ala sahaya la sarato mu'minati ala wajibi ala sarato mu'minati ani ala sahaya sarato mu'minati sungo ka wajibi ya mukallafo lema mi yalon ko ayedan ko kila nyima la kilirola mi yalon ka sunta ako ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sun karo wajibiya ta wo mari lemanin tumo minna aketa mukallafoti ala sungo la sahaya belorin minakan wolom nyinti ay sungo ke Kenya mi yalon ko ya maro di tala ko aya ke wala nyama wotu mola sungo se ke sun sahayare moti silan sungo dun seneya amusarato leti sungo la sahayato ba wala no aka sungo tinya le ba wala mino musunna lo nyati sungo kon sungo asalam alabato ti mi alonko amang haji soto anin no momi yalon ko janabo bela nin saliwato sita andi se janabo kuno inyanta janabo lo kula jannin ibe salo kela nin femman kari nin janaba ko tema hannin saliwato be tambila ilaw janaba ku wato ibe janaba ko le kela folo wo kola ina sali hanni atara wo saliwato be dan ni atara ise janaba ko keno wala nakafako wa in kuntum junuban fattaharu nintumotuma aljanabo bal ala alfonsene andi boke barnina ta sumala karola fo nin sunna janabo bala nyanda sunna ba
ha as be sunnale abalu ko yatale andum janabo la taro mo bala wobu kati neman sun kadu sun wala sahaya la sarato man kan yindi ka bako sunna jato ye tarasene yare woto sun wala karola min satinna moka na sun alay woyi tandinnal alqur'ano to andum wati wo wati akadiyamu hakilimalle alqur'ano ye min yitandi sumola karola min te sunnano ay wol bankendile imma itamin sun karo lotela sun karo lota ayatarebe maberi ibe kende yari iman taratama silokan ijato be sahayarin itenyantale yesum karo lota alota wato minna ibe sabatirin iman taratama siloka ijato be sahayarin kuran min teballa no sumala inyantale yesum barita sunna e janabo le soto ko sole be balaw kuwo kunin nolomu wobu ke balle sumala sumu man haji soto anin no ni atare be tama silo le kan ite sumo kala no ko nga itandi nyamin imanyan kasum bar woko la ibo sumo tilo jola ala ko nyadi ni atara molo muiti fana miya lonko ite sumo nola no molo muiti miya lonko ite sumo nola no woto mo ite sunna de katu ala ko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha abaka ni kilifu kula fonni yo seminno ala leda ijato lamfu nya miya lonko ite sunna no andon koy kamin fodoron momin bulo be ji suma kono ani momin bulo be ji kando kono ila tenku nyaalu be ga kilin ni te jato be saharin ibe kende yarin ise sunno do bi yemi yalon ko ajato ta no lakasun ajato ta no lakasun kuranno mo walla kenya le bala data kenya mi yalon ko atesun kelano alako wa ala alladhina yutiqunahu molu min tesun no la no o te ngenta mine kala fidiya wala sa miskino do morodi ninga nyindin krami ni mini mun tumala sungo kake sungo di sunna bulu wala mfolo karo lotale fulanjangu ate sunna ke mo kamal lingoti wala mo bal ku yaani ngoti andum ay sunga niya jannin fajiro be faral wala nyinti ay wakil kay tandi man satallala ko mbe ila wajibo mi ya lanka min sa kanyin sun karoti mba sunna le madama jati saho benna noro benna ni na tangin din krado hanibi anyanta sumo folo la kabo fajiro la folo to fajiro la faroto kata folin tumo min natilo boita ala minafo kulu aldomoroke washrabu alimin suto mumebe alake hatta hanifo yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr folin tumo minna boro koyo nim boro fingo banke taliye fajiro wato wala mtawala wala wonin tawala fingo nin tawala koyo bota nyokono wodin kala banke taliye wotu mola fajiro fil asita alise fonyo domoro thumma wokola alsum atimmu alse timmandiro kasiyam alla wosungla ila layli kata sutoka wodo silan sumo ka folo fajiro la kata tilola boyola nimurun dakila nyima kan sallallahu alayhi wa alihi ako mimmu kunyimati walam nyinti ta'jilul fitr ta'jil as-suhuri mimmu kunyimati walam nyinti ta'khir as-suhuri wa ta'jil al-fitr al suro dukundi al kana suru suto bakono ala sutiyandi suba ma fawna fajiro ma fanna bar sunte alwo ke tariyak nem ye kila la inkarandiro la moja ka suro ke dukundi ka sunte ke tariyak mon kam itamin kasun ijato nyanta bambana ka tila suntumola iman nyan katarla ando nyanta la dukul kelale ingena tale ofisoluto
ingen tale la kun ko to yete la kapinte dulal to yete la kara dulal to ila do kudla bengen bar ni bitala je ija to nyanta tala bambandine andu min sey jato bambandi wolo mu ibe domoro min kel ikon adama dingo be dari wala nyama kino wala ba balundila giyo wala ba balundal wala ba bambandila fana wala na alaka fonye hani kilare ya molla karola ka fako وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين من جات كان كدي مولا مني يالونكو ibe baluri nyin dunya kono ibe ka kino domo andin imanke tulati nyin dunya kono woto wala nakila le yamaro moy jamban ta'khir as-suhuri al suro dukundi ban wa ta'jil al-fitr al sunte ke tariyak ali alon sila de tilo boytale ali suma te folo wodo sila nyim fulo tema nyinam sun karoti loti fajiro la faro kata tilo la boyoka wo wucho kono mine nyanta moma wala mu abe fongola domoro la abe fongola jimi wala ateso abe fongola anin ala muso ela walla anin akeyela wol mumebe manyan moma nintu mominna abe sundi nyin wucho kono fajiro la faro kata tilo la boyoka amanyan ka domoro ka manyan kemi anin ala muso manyan kela fewo femu nidia kuoti nin amanke nyin ku sabolleti fenti je miya lon ko asete la sumo tinya fo ni atare ibe haram ku kella de wala ibe haram ku lamol haram ku ke wala haram ku lamol wo mo kulati miya lon amanya ibe sundin ibe sunyarola ibe sundin ibe faniya fola ibe sundin ibe tapalela ibe sundin ibe kukuntankela wo mu mebe mkulati miya lon ko amanya sunna manyan kataraka woluki ala sumo tumol bal wol man nyanne fam haniya tara sumo fam jaato tiye wol mu kuja wasifa mu mebele manya barni nata sunna la karola hanbi sunna ase kuno le wati wo wati tilo mu mebe kon asene wonno jiyo kono kenya mu mebe nyama asa balo sene yandi kenya mu mebe nyama asa kuma sandi kenya mu mebe nyama asa sera fendima mano kenya mu mebe nyama sera fendima te mola sunti nyala no asa da fanan susano le asa nyingol susano kenya mu mebe nyama tilo mu mebe kon kabirin ay sumo folo da min do kada bo janni abe sumo tela asa da kunole andun da kurangol minni alon ko yedada nyin susarangol minni yedada nyin kamma molu dalu ke seneyandi ala sumo manna ka fo wolu man nyankama haniya tar wolu dolu dia be bala sero be bala bar wo dia nu wo sero matinna mo man nyanke da ko ila katu ibike min andi bike dom nen tumo min ne kam min do ke walle ka domoro ke fenne kam min ke da wo tumo la ila so nyin amanke sun sa yaro woto sunna la sungo tumola min sa la sungo tinya walla mu ko nyin min itandi alla bari nyin don wol fenti ye min se ila sungo tinya ise ko santi nole ise tulo mano nin ko tulu ma jang ma fo ise he salino man wo fo de he salo o man dale kabirin kunun kana fo bi wati o wati andu momo ka ke fanan ale yalon ni sima yata ibe ni misala kanne bar hani man sima ya ibe ni misala kanne katu yeyele man dilo le ke ala dalo la ay minki adaro la ay minkela anu shaytan ya fu ala yele ko mbe ya marlale fala yughayyiruna khalqa Allah ibe ite danya min ibayele man dila woto kuol minni yalon ko se sumo tinya wollom nyunuti bar ni nga farla ni ko mo bi je mi yalon ka sunta ala wasu tumola anyinata ayemin fa kono fata fo sembeta hakilo nata mako ntengina kombe sunni nga felenga min kila nyima sallallahu alayhi wa alihi nganyinin ka ko lale momi yemin wallahi domoro ke ayatara be sundin
akoye ko isalon ko at'amahu Allah ala le ya mari domorindi wasaqahu ayamindi woto ninkumu ala e soni yandiro ko mari tanaman tara mari ma ayala sungo continue aita yulu jo man tara larin akan anyinata kilanyi ma sallallahu alaihi wa alihi ako ala e nyinchika ta kila mantoluka ye force kuo minna anin yinata kuo minna ala yanfate wal anin imam min yamin tawunte baliyake woto nin sunna yinata ay domoroke sunna yinata ayemi woto mo lamba fala sunna nyeko ila sungo ala lemin di ala le domorindi woto ila sungo yin continue eta amam fe o fentinya ila sungo banninga fara ni ko sunna na da ko mbele ngalaki dan ko menom akonye kon ninna musole la nyin sunkaro tilibulo mbakura hani ko sunkaro kono abe ko le ala bakel adama dingo nyina sunkaro la hanu fo anala musoye la abe ko le ala bakel woto ita mari mineketa tawunte ko ye wala ka andu nimmin tawta yemi itawta ye domoroke itawta inila musoye la woto esalon ko ila sungo wotilo sungo yewo tinyale bari bo tili kilimo jola bar wo kola kafara to binala le ka wala mu inya da kafara bo kala karifu la kasum wala miskina ta woro dangini wala ka aliyatimo wala ka jongol ko na foreya ibe nyim sabolu kilnekel woto nin aliye korosiro ke sungo mu mebe la karola nyin din krato fenti je mi alon ko nolom nyin karla se nyin karo ke ha bar musomi alon ko yili so baladum nsala nyin karo jabi nin jabiro mimbe kala ko nyin karo ni atara yili so mu kuran woleti ko malik la molu ka fo nyami ko ka yili so mutala ko kuran woto ala e min fo kuran to la ko to mbe wala folaje ni mimbe kuran din alikono annu ate sunnano wota sungote ni atara kuran olo mosella moy kendek ni atara kuran olo mu kolonna do ka fo nyami yili so ya mutala ko kuran olo ni atara sarat kuran olo mu wotu mola woto ala e min fo kuran to e wala nyanta tarala yil sitiyo ni atara yili so mu kuran wala nin kuran olo mu ala e min fo kuran to la kuoto sunkara karola wala be yili sitiyo ye nin nolom sungola tinya sarato rufenti je mimmu noti woto silan balanso sumandango be ngindin krala to yili so min kabo musola minomu kurawolo mu ba fo nolom kurawolo ba fo nolom nin nolomu janabo yili so wallaten wolbe ni bebe nole kono mi alon ko beka kukunya kilin wala janabo ni yili so beka kukunya kilin wala ani wulu yele beka kukunya kilin wala wolmu mebe imun kulati mi alon ko salote sahaya le marima ni atare bela dise imeku wotu mona woto atondi wokene salato lati salola sahaya la karola bari janabo anin no ko tangolu wol manke salatiti ilaytare bala ila sunze saya non sila nyindin krato sumanda min belari molu bulu muso mi ya lonko yili so botala yili so min kabo muso bala ali lopitanin kolu nyinin kaban bawo ala ko fasalu ahla dhikr ali lonnalu nyinin ka dawda lonnalu ali nyinin kaban fo yili so kurangolo muba fo nolom malik mon la madhaboto woluko yili so ka kontile ko kuran ntol na kole ya ko be daminto nin kuma kan wallata nyato mbika asuma akese ka jibe jamal le ka konti ko kuran jamalu le ka konti ko kuran bawo ne a konti ko kuran moto ala ko kuran to la karola nin tilo min aman sunno kura o sabo kammala wotu mola woto nin sunkaro banta ase wo tilo jo nin kura mo yatinna iman sunno bar ni se sunno kura o fedu ni atara mo ko kadimi aman sunno di amutiye sunkaro kola sajo
yo ni anyim mutako kuran olom yili sobe mobala aman sunno ka yili sobe bot ya mutako kuran olom ajato tanola sunkaro kola sayo diamutiji bar mo kuma ya dimi akuran olom bara se sunno afele dino mambala se sunno afele woto minan ne tangi ndom fana mutala woti niya tara ya mutako kuran olom kulla bi jami'a lon ko dino la karola nga ku dolu kele be tarallare abuka dia moli tuno buka la fika moy ka foko ya ku fan kaja abe nyame nga to nyama doro hani aman tara o nyama kuwo ku nata dino to hani alqur'anu ala ka fonyel ko afala yatadabbaruna alqur'an alta alqur'anu korsila ka jibe ba am ala qulubi aqfaluha fadum alson do mol be sitirina ba nin ala ko ngok qur'anu mone ya tinna lonna li minnu fo hadith li minnu fo tawal kiskis la kay jibe ba sumo ala ya kenya mu mebe fol atinya ran no tije no man tar sumo tinya ran ko kurawa dum fana min isa sunno afa isa sunno le silam woto alikuo suma nyinna ali ajibe ne atara nata jararo la karola nimmi ye docteur nyininka yili so kurangolo mu ba fonolom ni koye ko kurangolo mo wotu mola woto ali be yili si tiyo jibe la fase sunno le ba nin aje sunno ma on ba mutala ko kurantolum madama kuranto se sunno ala kuran fe tanaman taraji yo barniya taranolom jana abo be ko kuran yili so be nyami no la karola futu wulu yelo be ko yili so be nyami no la karola wotu mola no buka sungo tinya albe ginne tala sumandawti ali ajibe akoleyata bakele kanyin kumo moy itulo famala ka akoleyata moya moy atulo la bari ko miya lon ko ku sabatiri ngolo mu monyanta ye wala itandi ka sabatindi woto sungala tinyara ngulu no tiye nin kurangolo mu woto isa ku sunno afele ni atara isa sunno ni atara sunno afe ni de sunno na afe sunkaro kola ise sungni isa hotilo jo nen na ta hanbi na program na lambe kachala alfanfan musukono ma la karola musukono ma adoya tanyanya kari kononto aka wala ke kono ma na karola kono ni atara kari kononto ate sunna no wo chokon nen ay sumo nen ay dingo wulu dingo adoya tanyanya kari sabakarnan abokala dingo susundote woto wala lodula nin ala suntan na program nala nin albina kachala wala sunkaro ye minfo woto ala ye minfo woto wo muso nyanta minakela ala ye minfo katulonna doli ye minfo wo bina kachala inshallah min ala ndema hani man kuntu anyato ala man nasunsiala ala man hakilo dila na min sen kemo la fahamundi lati asem fahamundi ba ala bato kenyala nim baro kenyala anin ikamim fonye nususolu to wolum alquranul kami tandinna anin kila nyima la hadisa yarul kami tandinna anin lonna balu kami tandinna nyinna mu albadi masidi ali janim bal kontonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.